polling station along local committee pen party people tum BJP Mondol pen vote kerek manela si vote ke habi Omar Singh Tiso MP a candidate BJP pen 6 difu ST parliamentary diring arat ke dak theglong dak lo pini ang tu masih chini lo dak ke already hire lo lapen duar baguri pan ke hire lo ahok pada lambang lagi cetandak mimu hire lo nitung ke vote percentage afansi kam klem bom lapen karbiang long antame itum karbiang long enten sihil along same itum vote afan a percentage si BJP tung ke kam klem bom vote percentage ke pas bang already confirm first division along i lagi confirm tetapi percentage je koan si nitum non judu pen percentage koan si ansu se ke mechu thegi la so fast nitum kam klem bom asi itum manghuang ne la pen manghuang ve BJP long si duar baguri long ke dutip la pen diring arat la tum theglong lo la tum ka dog beta dutip sir diring polling long ben 1% kan hai ki tane diring along polling station long pen itum already declared lo nitung ke out of 1145 the pool jongsi kwan bang 900 bang jongsi pool pane itung 500 plus ke to dak nitum already 70% ke confirm 70 daraja bang ken mane PHLC do thai pon nitum we are for 100% phasi nitum bori bom ngopen na pulo ke 100% phasi bori bom sir dak diring chingchu high school long Nampunta government dengdelang provincial alam the bang ke la ke ajha criteria noms do hala dok pen fulfill ve der posi ajha ka school long bang ke puri dun de der lo dasi lahai ka puri din fang kun an ban ke ni tum klem pon bom lo la pen diring long ke non school repairing renovation pen chenglo mo pen ing ti sang ho than lo ke kon lo ne non ne li MSc EM nang man der pen Dr. Tuli Ram Rong hang jong sin nilifan EM education nang preparation la dak repairing renovation kang lahai chingthura school la me abilu Saminon nilifan ng pilo la high school la may repairing renovation fan klem bom de sir la ane MP election haide tenali tum kon lo ane hempre ka permanent kata me ninga klong men sikata ke hang la pen hang bom lo la ke 9 la ke BJP fan hempre hang he pun ke than bang aling le ke pachu pai lo jongsi ke thana bang jongsi la mani ning je dalo lage alang me thang dum se ki chok chit lo ate BJP sarkar atum hemprek kipi penangana dim do tanglo la penitum ke 244A se ha la pen hang hetik long letik bang long letik ang mong sami tum development ke nang kogi magala asi development akam scheme sami tum bang bom nang kok ate la ha development akam sami tum hang bom nang kok la pen BJP sarkar long si hemprek sami longji sami longpo ate pipoloma non ke ladak khaiso tuma fan akang khona bang BJP sarkar bang thipik sare phan kan tung la lo mane ane tum development bang kan tum fan templating ko ni kempon bom lo bori bom lo esengon dak diring long asodi that what abe kilometer ke thoman bak salami pu se diring na sorang konta thong bi se dan scheme hai jaka scheme do lason SOPD scheme do aja scheme do state pen do aja bangke tum central scheme pen do non tami already asa world bank pen la so fan survey fan bang el ni thoma prang bang el world bank pen survey fan la ke CPDMD ke to war fan MLA election aprang la so to war tang lap tension nei